A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Ya raqidal laila, ya raqidal laili masruran bi awwalih. Wahai orang yang tidur malam, hal keadaannya digembirakan dengan awalnya malam. Innal hawadisa qad yatrukna ashara. Sesungguhnya kejadian-kejadian itu terkadang-kadang datang oleh semuanya pada waktu sahur. Afnal qurunul lati kanat mun'imatan. Membinasakan oleh kurun allati yang ada ianya kurun, itu yang memberi nikmat. Karral, inoe Jadidaini, na lam Ithaf al-layali. Karral layali. Inoe Jadidaini. Nyoe Jadidaini ka keuh dua nyang barô nyan ka keuh uroe malam nyoe. Nyoe, inoe karral layali iqbalan wa idbaran. Rusaklah malam. Nisbah hadap dan belakang. Nisbah datang dan pergi. Nah, jih silih berganti. Iqbalan menghadap, idbaran membelakangi. Makna jih silih berganti. Kam qad abadat. Dari bada, bada, abada. Kam abadat, berapa banyak. Sungguh membinasakan oleh perubahan masa, zurufud dahri. Oleh perubahan masa dari milik yang sungguh ada ianya milik dalam masa ni itu manfaat dan mudarat. Nyan, jadi abadat makna jih, pokoknya sungguh kurang yang membinasakan. Ya, sungguh membinasakan zurufud dahri oleh, ya, perubahan masa. Nyang laén ka beureh. Wa qala Abu Amamatal Bahili radhiyallahu anhu, lamma bu'isa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam atat Iblisa junuduhu, faqalu qad bu'isa nabiyyun wa ukhrijat ummatun. Qala yuhibbunad dunya? Qalu na'am. Qala la in kanu yuhibbunad dunya ma ubali alla ya'budul awsana. Wa innama aghdu alaihim wa aruhu bisalasin. Akhzil mali min ghairi haqqih wa infaqihi fi ghairi haqqih wa imsakihi an haqqihi. Wa syarru kulluhu min hadza naba'un. Dan berkatalah Abu Amamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, lamma bu'isa Muhammadun, manakala diutuskan akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niscaya didatangi akan iblis oleh bala tentaranya iblis. oleh tentara-tentaranya Iblis. Faqalu, maka berkatalah mereka itu bala tentara, sungguh diutuskan akan seorang nabi dan dikeluarkan akan umat. Qala, berkata ianya Iblis, yuhibbunad dunya, mencintai oleh mereka itu akan dunia. Qalu, berkatalah mereka itu para tentara, na'am. Qala, berkata ianya Iblis, sungguh jika adalah mereka itu mencintai oleh mereka itu akan dunia, niscaya tidak aku peduli akan bahwa tidak menyembah oleh mereka itu akan patung-patung. Wa innama aghdu alaihim, dan hanya saja berpagi-pagilah aku di atas mereka itu. Wa aruhu bisalasin, dan aku tiup, aku hembus dengan tiga perkara. Jadi neupeugah lé Abu Amamah Al-Bahili, watée Nabi diutuskan, para tentara-tentara Iblis, aneuk buah-aneuk buah Iblis dijak bak Iblis. Dipeugah lé para tentara nyang bahwa sidroe nabi ka neubangkét lé Allah Taala dan nabi nyan na umat. Itanyong lé Iblis, awaknyan na galak keu donya? Jaweueb lé para tentara, "Oh, meunyoe keu donya galak." Ya. Iseuôt Iblis, meunyoe awaknyan galak keu donya, hana masalah, hana iseumah patong. Ya, lôn hana kupeuduli keu awaknyan hana seumah patong. Hana peue-peue. Hana iseumah patong bék keudeh. Asai keu donya bri cinta. Wa innama aghdu alaihim. Nah, hanya saja, ya, lôn ban iteubiet mata uroe beungoh nyan, ban beungoh uroe beurangkat bak awaknyan, ya, kusah bak geulinyueng. Kupruh lam geulinyueng lhée macam. Yang pertama, akhdhil mali min ghairi haqqih, cok harta daripada bukan haknya. Nyang umat Muhammad nyan bri cok harta bak nyang kon hak droe. Ya, nyang kon hak-hak droe bri cok. Yang kedua, wa infaqihi fi ghairi haqqih, mempergunakannya harta pada bukan haknya harta. Ya, pergunakan harta bak nyang kon hak. Ya, dengan cara tabzir, ya, israf, berlebihan, mempergunakan harta pada yang tidak berhak, nyan israf. Kemudian, wa imsakihi an haqqihi, dan menahannya seseorang daripada haknya harta. Nyang hak hartanya bék peuduit. Ya, lagée jakeuet nyang wajéb bék iboh, bri peutheun. Nyang hak dijok, nyang hak ibantu, bék ibantu, bri imsak, bri peutheun, bri peukriet droe. Wa syarru kulluhu min hadza naba'un. Dan bermula kejahatan, seluruhnya kejahatan, daripada ini, itu terbit ianya kejahatan. Nah. Nyan bak lhée peukara tanyoe nyan sumber kejahatan. Hah? Kiban? Wasyarru kana. Inoe kulluhu. Inoe wasyarru kulluhu min hadza naba'un. Dan bermula kejahatan, seluruhnya kejahatan daripada ini, itu yang terbit ia, tumbuh ia. Nah. Ya. Jadi sumber kejahatan bak lhée macam nyan. Beugeutem cok harta kon bak hak droe, harta kon hak droe beugeutem cok. Óh lheueh nyan harta nyang kana geupakèk kon bak nyang hak droe jih. Óh lheueh nyan dari nyang hak droe jih beugeuimsak. Ya. Man ujong-ujong jih até tapeusaboh lhèe macam nyan kon cerita hubbud dunya mandum. Galak keu donya. Karena galak geuh keu harta, adak kon-kon tadroe pih cok. Óh lheueh nyan karena galak geuh keu harta, adak wajéb, bi pih hana geubi. Ya, pulom nyang kon-kon wajéb, nyang sunat-sunat. Nah, nyan dari inan berkembang treuk kepada kejahatan-kejahatan yang lain. Nyang wasyarru kulluhu min hadza naba, nyan mantong haba Iblih nyan. Makalah Iblih. Jadi hana peue-peue, ureueng hana seumah patong, hana masalah. Asai lhèe macam nyan mantong beuna beuh. Ya. Dudoe patong-patong geuseumah keudroe. Wa qala rajulun li Aliyin karramallahu wajhah. Dan berkatalah seorang laki-laki bagi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ya Amiral Mukminin, wahai Amirul Mukminin, sif lana dunya. Sifatkan olehmu bagi kami akan dunia. Ya, trok sidroe ureueng peugah bak Sayyidina Ali, "Wahai Ali, neuceurita that bak kamoe. Neupeugah that bak kamoe kiban sifeuet-sifeuet donya nyan." Qala, berkata ianya Ali, "Wa ma asifu laka min darin man sahha fiha saqama, wa man amana fiha nadama, wa man iftaqara fiha hazana, wa man istaghna fiha iftatana. Fi halalihal hisabu wa fi haramihal iqabu, wa mutasyabihihal itabu." Berkata ianya Ali, dan bermula apa saja yang aku sifatkan bagi kamu itu daripada saboh nanggroe. Bermula siman yang sehat di dalamnya nanggroe, niscaya sakit ia. Dan bermula siman yang merasa aman di dalamnya nanggroe, niscaya menyesal ia. Dan bermula siman yang berhajat ia aman di dalamnya nanggroe, niscaya sedih ia. Dan bermula siman yang tidak berhajat, yang terkaya ia aman dalamnya nanggroe, niscaya terfitnah ia. Fi halalihal hisabu, sabit pada halalnya dunia itu perhitungan. Wa fi haramihal iqabu, dan sabit pada haramnya dunia itu siksaan. Wa mutasyabihiha, dan sabit pada yang syubhatnya dunia itu celaan. Ya. Jadi, jaweueb lé Saidina Ali, nyoe putra-putra nyang lôn peugah bak droeneuh nyan, nyan adalah saboh sifeuet dari saboh nanggroe, di mana ureuëng lam nanggroe nyan sehat geuh, até dudoe sakét. Ureuëng-ureuëng nyang meurasa aman lam nanggroe nyan, até dudoe meunyeusal. Ureuëng-ureuëng nyang fakir lam nanggroe nyan, nyan beuseudeh. Óh lheueh nyan ureuëng nyang teukaya, ureuëng nyang hana peureulée sapeue lam nanggroe nyan, nyan ureuëng nyan teufitnah. Haleue nanggroe nyan meurumpok hisab, peurhitongan watée uroe akhirat, nyang hareuem meurumpok siksa. Nyang syubhat, nyang reumong-reumong, hana jeulaih ka haleue, hana jeulaih ka hareuem, meurumpok ceulaan. Nyang keu nyan, sifeuet donya. Ureuëng nyang sehat sakét geuh. Pula ureuëng sakét. Hah? Ha, nyang sehat inan sakét. Nyang sakét nyan dikam tamah-tamah. Meunyoe meurasa aman ureuëng nyoe dalam donya, meunyeusal tu. Meunyeusal nyan uroe akhirat. Fakir inoe lam donya nyoe, lam nanggroe nyoe, hana sapeue na. Eh? Hana sapeue na, peureulée nyoe, peureulée jéh. Nyan seudeh. Meunyoe hana peureulée sapeue, terfitnah. Hana peureulée sapeue, istighna. Keunong fitnah. Terfitnah. Peue kheun? Agama teuh. Cuba. Meunyoe meunyeusal lam donya. Ureuëng nyang meurasa aman lam donya meunyeusal. Kiban cara ma meunyeusal? Ureuëng nyang aman-aman udeb lam donya, lam donya ka hana meunyeusal. Dah. Ureuëng makna aman pun hana yö kan? Makna aman hana yö. Até hana yö, hana taat. Hana takwa. Até maté, baru meunyeusal. Cuba. Nyoe makna hadis. Iktibas. Iktibas Sayyidina Ali daripada hadis. Lagée iktibas Rabi'ah baroe ilkeue. Man ahabba syai'an, ala man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Nyang hadis jih man ahabba syai'an aktsara min dzikrih, nyan hadis. Jadi watée geucok lé sidroe ureuëng hadis nyan, geutamong dalam jumlah kalam geuh nyan, tanpa geuberitahukan nyan hadis, nyang geukheun deungon iktibas. Wa qila lahu dzalika marratan ukhra, dan dikatakan orang baginya Ali akan demikian pada kali yang lain. Nah, dalam kesempatan yang lain, na lom ureuëng geupeugah bak Ali, "Sif lana dunya." Hai Ali, neuci peugah bak kamoe siat kiban donya. Faqala, maka berkata ianya Ali, "Utawwilu am uqassiru?" Faqila qassir. Ya. Ditanyong lé Sayyidina Ali, "Beupanyang lôn peugah atau beusingkat? Aku panjangkan atau aku pendekkan?" Ya, beupanyang lôn peugah peue beuringkas? Ya, jaweueb lé ureuëng nyan, "Qila qassir, ringkaskan olehmu, pendekkan olehmu." Faqala halaluha hisabun wa haramuha azabun. Maka berkatanya Ali, bermula halalnya dunia itu hisab dan bermula haramnya dunia itu azab. Yang haleue daripada dunia meurumpok hisab teungoh watée uroe akhirat. Panyang hisab, munakasyah hisab, nyan salah satu peue kheun bahagian daripada azab. Geumeuhaloh-haloh teuh hisab geutanyoe. Oleh nyan panyang that hisab. Nyan bahagian daripada azab. Azab kon nuraka, kon nyoe, kon jih. Tapi nyan bahagian daripada azab. Meunyoe nyang hareuem, nyan tika nuraka, azab. Nyang hadis lagèe nyan cit, ya, teuntèe lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban donya?" Jaweueb lé Nabi, ya, "Halaluha hisabun wa haramuha iqabun." Haleue-nya dunia hisab, haramnya dunia iqab. Ya. Wa qala Malik bin Dinarin, "Ittaqus saharata. Fa innaha tashiru qulubal ulama," yakni dunia. Takut olehmu akan para pensihir. Karena sesungguhnya saharah, para pensihir itu menyihirkan ia akan segala até-até ulama, yakni dunia. As-saharah mufrad. Takut olehmu akan saharah, pensihir. Karena sesungguhnya pensihir itu menyihir ia akan hati para ulama. Yakni, yang maksud ianya Malik bin Dinar akan dunia. Jadi, dunia nyoe adalah saharah. Hebat that sihé jih. Nah, trok bak até ulama, keunong sihé jih. Ya, meunyoe ureuëng awam leubeh. Teuh sihé nyan nyang keu donya. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, "Idza kanatil akhiratu fil qalbi ja'atid dunya tuzahimuha. Fa idza kanatid dunya fil qalbi lam tuzahimhal akhiratu. Li'annal akhirata karimatun wad dunya la'imatun." Dan berkata Abu Sulaiman Ad-Darani, "Apabila adalah akhirat di dalam hati, niscaya datanglah dunia yang mendesak ianya dunia akan dianya akhirat. Maka apabila adalah dunia di dalam hati, niscaya tidak berdesakan akan dianya, tidak mendesak akannya dunia oleh akhirat." Pakon? "Li'annal akhirata karimatun," karena sesungguhnya akhirat itu mulia. "Wad dunya la'imatun," dan bermula dunia itu tercela. Nyan peugah lé Abu Sulaiman, meunyoe lam donya geutanyoe, peue kheun lam até geutanyoe na akhirat, nyan jak donya keunan jak seuk-seuk droe untuk ipeuteubiet akhirat. Ya? Untuk ipeuteubiet akhirat lam até geutanyoe. Meunyoe akhirat ka awai na dalam. Nyan ijak donya untuk iuse akhirat lam donya geutanyoe. Lam até geutanyoe. Meunyoe donya lam até, nyan akhirat hana ijak keunan. Meunyoe donya lam até teuh, nyan han bisa oleh akhirat. Pakon? Karena akhirat nyan mulia, donya nyan tercela. Meunyoe nyang mulia nyan tidak akan mau ke tempat yang tercela. Tapi orang-orang yang tercela mau ke tempat yang mulia. Ipeuteubiet. Ipeuteubiet nyang mulia. Nyang tu. Nyang that nyoe, that-that nyoe. Eh? Eh? That-that. Makna jih meunoe, bah. Inna yasirad dunya yukhriju kasiral akhirah. Sesungguhnya sedikit dunia itu mengeluarkan ia akan banyak akhirat. Akhirat lam até geutanyoe jai. Ya, itamong donya. Nyan atra nyang akhirat nyang jai nyan ipeuteubiet lé donya nyang sedikit. Wa kasirun min syanil akhirah la yukhriju yasiran minad dunya. Oleh nyan, yang banyak daripada kedudukan akhirat itu tidak mengeluarkan ia akan yang sedikit daripada dunia. Tanyoe le donya, le akhirat lam até. Donya na bacut, nyan atra nyang bacut nyan han ipeuteubiet lé atra akhirat. Tapi akhirat nyang ka le lam até geutanyoe, donya na bacut lam até teuh, nyan atra le nyan ipeuteubiet lé donya nyang bacut. Nyan makna di muzahamah. Ureuëng lam até geuh nyan akhirat. Ya, kan? Nyan ijak donya keunan. Isak lé donya nyan. Isak, isak, keu ié keudeh u yup. Ipeuteubiet. Tapi, ya, banyaknya, ya, peue kheun kedudukan akhirat dalam até geutanyoe, nyan han ipeuteubiet donya nyang na lam até teuh. Nyang kana nyan, nyang bacut nyan hai bo. Ha, tinggai nan. Teududoe-dudoe rayeuk, ih. Jai. Wa inna katsiran min amril akhirah qad yuziluhu qalilun min amrid dunya. Dan sesungguhnya kebanyakan daripada urusan akhirat, yang banyak daripada urusan akhirat, terkadang-kadang dihilangkan oleh yang sedikit daripada urusan dunia. Urusan akhirat jai lam até. Urusan dunia dit. Nyan atra nyang dit, yaitu urusan dunia nyan, ék ipeugadôh kadang-kadang, ya, urusan akhirat nyang le lam até. Wa inna qalilan min amrid dunya qad la yuziluhul katsiru min amril akhirah. Dan sesungguhnya sedikit daripada urusan dunia itu terkadang-kadang tidak dihilangkan akan dianya oleh yang banyak daripada urusan akhirat. Banyak urusan akhirat terkadang-kadang tidak menghilangkan, ya, sedikit urusan dunia. Hadza li izzati sya'nil akhirah, sya'nil akhirah. Ya. Pakon meunan? Pakon akhirat tidak mengeluarkan dunia dalam até mukmin. Tapi dunia mengeluarkan akhirat. Karena alasan jih, karena kedudukan akhirat itu mulia. Ya, karena akhirat nyan, ya, mulia jih. Nyang, eh? Kiban? Meunyoe takheun talo, talo. Nah. Aputra talo. Akhirat le lam até geutanyoe, donya dit. Ipeuteubiet lé donya nyang dit. Atra nyang atra peue kheun, atra lam até geutanyoe mulia, le lom. Ipeuteubiet lé atra nyang reundah. Oleh nyan, atra, le atra nyang mulia hana ipeuteubiet atra nyang hina. Alasan jih karena akhiratnya mulia. Ya, hana urusan ngon orang-orang rendah. Eh? Ya. Ureuëng nyang hina galak keu ureuëng nyang mulia. Ureuëng nyang mulia hana galak keu ureuëng nyang hina. Hana. Hana salah. Mita akhirat, donya seutôt. Ha. Jih beutôi, nyoe beutôi. Tamita akhirat, donya seutôt keudroe. Sabab ad-dunya talibah. Dunia itu bukan hanya matlubah, tapi talibah. Dunia itu bukan hanya sesuatu yang dicari, tapi dunia itu juga pencari. Yang dicari oleh dunia adalah orang yang mengamalkan akhirat. Ya. Jadi, jih beutôi. Nyoe pih beutôi. Kiban beutôi. Meunyoe ureuëng dalam akhirat, lam até gobnyan na akhirat, nyan pasti diganggu oleh dunia. Ya? Ureuëng dalam até gobnyan dunia, nyan hana diganggu oleh akhirat. Até takalon lam fakta pih lagée nyan. Kiban lagée nyan. Le ureuëng gét reuloh daripada ureuëng reuloh gét. Ya? Ha. Le ureuëng gét reuloh daripada ureuëng reuloh gét. Ini nyang reuloh-reuloh nyan kon gét mandum phon. Nyang reuloh-reuloh nyan phon-phon kon gét mandum. Jadi meunan meunyoe, ya, nyoe Sahibul Qut, lagée nyan geumaknai jih. Nyang haba ureuëng tuha meunan, haba, nyang haba Abon ka, haba ureuëng tuha haba Abon. Kamoe keu lahu rencana kawé, ya. Na ureuëng rencana gak kawé, gak kawé. Rencana gak nyan, yé geupeuet jalo. Teududoe jalo-jalo keudeh labah yé. Nyan teuma ni. Ka. Wa hadza tasydidun adhimun. Ya, wa hadza tasydidun adhimun. Dan bermula ini itu tasydid, memberatkan, ya, adhimun yang besar. Nyang kheun Imam Al-Ghazali. Brat that nyan, wah. Ya, nyang lagée nyang kana saat nyoe likot nyan, nyan berarti nyan, ya, brat that. Ya. Wa narju ayyakuna ma dzakarahu Siyar ibnul Hakam al-asaha. Dan kami harap akan bahwa adalah barang yang disebut akan barang oleh Sayyad bin Hakam itu yang asah. Dan ulôn kamoe harap akan bahwa adalah barang yang disebut akan barang oleh Sayyad bin Hakam itu yang asah. Nyan keuh nyang kuat, nyoe atra nyang neupeugah lé, ya, Sayyad bin Hakam. Pakon nyan nyang neuharap beu asah? Idz qala ad-dunya wal akhiratu yajtami'ani fil qalbi. Karena berkata ianya Sayyad, bermula dunia dan akhirat itu berkumpullah keduanya di dalam hati. Jadi lé Sayyad neupeugah dunia dan akhirat nyang meusapat dalam até geutanyoe. Fa ayyuhuma ghalaba kanal akharu taba'an lahu. Maka siapa saja di antara keduanya yang kuat ia, niscaya adalah yang lain itu yang mengikuti baginya yang kuat. Jadi dunia ngon akhirat meusapat dalam até. Teuh nyang kuat nyan jeuet keu pang ulée. Teuh nyang kuat, nyang keu nyan nyang jeuet keu ikutan. Meunyoe kuat akhirat, nyan berarti dunia seutôt akhirat. Meunyoe lam até geutanyoe kuat dunia, nyan akhirat geutanyoe seutôt dunia. Akhirat dan dunia nyan berkumpul dalam até. Soe nyang jeuet keu imum, soe nyang jeuet keu makmum antara dunia dan akhirat nyan? Soe nyang leubeh kuat? Meunyoe leubeh kuat dunia lam até geutanyoe, nyan berarti imum jih dunia. Akhirat jeuet keu makmum. Meunyoe leubeh kuat akhirat, nyan akhirat jeuet keu imum. Dunia jeuet keu makmum. Nyan meunan. Leubeh kuat, leubeh jai, leubeh kualitas. Kualitas jih kuat, ha, lé nyan peue kheun kuantitas jih pun kuat. Menyangkut dengan akhirat nyan keyakinan. Keimanan. Dubna yakin geutanyoe keu akhirat. Ka. Wa qala Malik bin Dinarin, dan berkatalah Malik bin Dinar, "Biqadri ma tahzanu lid dunya yukhriju hammal akhirah min qalbika." Atau yakhruju jeuet cit. Biqadri ma tahzanu lid dunya, dengan kadar barang engkau bersedih karena dunia, yakhruju hammul akhirat, niscaya keluarlah kesusahan akhirat, min qalbika, daripada hati kamu. Wa biqadri ma tahzanu lil akhirat, dan dengan kadar barang yang engkau bersedih bagi akhirat, keluarlah kesusahan dunia daripada hati kamu. Peugah lé Malik bin Dinar, dub na kadar geutanyoe bersedih karena urusan akhirat, dub nan keuh ukuran iteubiet kesusahan dunia lam até geutanyoe. Kesusahan terhadap dunia. Dub na le seudeh geutanyoe keu urusan dunia, dub nan lah iteubiet dalam até geutanyoe keususahan terhadap akhirat. Nyoe lam até geutanyoe brat, hazan geutanyoe nyan keu akhirat. Nyan susah keu donya di até. Meunyoe lam até geutanyoe le seudeh keu donya, nyan susah keu akhirat di. Ya kan? Nyan taduek tadeungoe haba ureuëng bincang-bincang. Lam 2 jeuem geuduek geubincang-bincang masalah nyan. Ekonomi sempit, khueng tép meukeutôh. Hana 5 minét bicara keu akhirat. Hana. Atra donya saja, susah donya saja. Susah keu akhirat, iteubiet ju. Nyan tapeugah bahasa laén, dubna le peumikiran geutanyoe keu akhirat, seuukuran itulah berkurangnya peumikiran geutanyoe keu donya. Dubna le tanyoe, dubna le tapike keu akhirat. Nyang keudubnan ju kureueng ju susah keu tanyoe. Seubalek jih lagée nyan cit, dubna le pikeran geutanyoe keu donya, nyang keudubnan laju kureueng pikeran geutanyoe keu akhirat. Maka kan geuyue tafakkur keu maté. Geuyue tafakkur keu maté, supaya ureuëng tergerak untuk akhirat. Nyan ureuëng hantom geumike keu maté, ya hana cerita akhirat. Hana terbayang ju, meuninggai nyan maté nyan hana terbayang lé ulée. Maté hana terbayang, maté lé ulée, pane na terbayang nikmat kubu, azab kubu. Nikmat syurga, azab neuraka. Hana bayang teh. Teutrok sagai teuk baru teukeujot. Teutrok maté. Ka. Hah? Ham. Himmah. Nyan seumangat atau cita-cita nyan himmah. Nyoe ham. Ham, hazan. Kiban? Saban? Saban nyang likot? Ah, hana peue-peue saban. Sabab haba ureuëng laén-laén. Nyang bèk sidroe ureuëng geupeugah tanya. Bak geutanyoe geuyue kan beu le pike keu akhirat. Geuyue beu le, ya, pike keu akhirat. Karena geutanyoe basirah geutanyoe han trok keunan. Ka keuh pike mantong. Karena ngon tapike-pike keu akhirat nyan, ya, akan menggerakkan geutanyoe untuk berbuat ibadat. Nyan bah. Wa hadza iktibasun mimma qalahu Aliyun karamallahu wajhah. Dan bermula ini, ya, itu iktibas daripada barang yang dikatakan akan barang oleh Ali karamallahu wajhah. Nyan haba tanyoe, ya, Malik bin Dinar, nyan adalah iktibas. Ya, atra nyang geucok daripada kalam Ali karamallahu wajhah. Ya, ideh meunyoe lam nahu peue iktibas saboh. Saboh teuk peue. Sirkah, ha? Peue iktibas? Geujampu kalam daripada Al-Quran. Hana geupeugah nyan Al-Quran, nyan iktibas, ya. Nah, nyan iktibas makna istilah ni. Nyan inoe geucok, ya, haba Malik bin Dinar nyan adalah iktibas daripada kalam Saidina Ali. Nyoe geucok makna inoe maksud jih. Sekira-kira berkata ianya Ali, "Ad-dunya wal akhiratu darratani." Bermula dunia dan akhirat itu dua isteri madu. Isteri madu, bandua madu. Ha, nyang tuha madu nyang pertama, madu nyang muda, nyang muda madu nyang tuha. Darratani, dua isteri madu. Dua isteri di madu. Bék dua isteri madu. Madu ya unoe ni. Nyan meunan neukheun lé Saidina Ali. Fa biqadri ma tarda ihdahuma, taskhatul ukhra. Maka dengan kadar barang engkau rida akan salah satu keduanya, niscaya engkau marah akan yang lain. Ya? Bukan tu situ deukheun, nyoe teujeukheun taskhatu tu. Tas, ya? Dengan kadar barang engkau rida akan salah satu keduanya, niscaya engkau marah yang lain. Nyan takheun taskhat, tarda. Nyan takheun turdi, dengan kadar barang engkau peurida akan salah satu keduanya, niscaya engkau peumarah akan yang lain. Mandua je kan? Meunyoe takheun turdi, nyan bandingan jih madu ngon madu. Meunyoe takheun tarda, nyan bandingan jih tanyoe, tanyoe. Ya, dubna tarida kepada salah satu, dubna beupuakheun marah kepada yang lain. Ya, meusé brat rida keu phon, berarti dubnan, ya, marah kepada yang kedua. Meunyoe dubna tapeurida salah satu, dubnan tapeumarah yang lain. Jadi meunyoe brat tapeurida yang pertama, nyan brat tapeubungéh yang kedua. Jadi bandingan bungéh jih nyan meutakheun turdi bak darratain. Meunyoe, puakheun meunyoe nyang cocok takheun tarda. Lam até geutanyoe. Lagée jih bunoe, lagée donya, puakheun donya dan akhirat bunoe meusapat lam até geutanyoe. Dubna galak teuk keu donya, dubnan kureueng galak teuk keu akhirat. Dubna galak teuk akhirat, dubnan kureueng galak teuk keu donya. Nyoe meunan dih. Ya, lagée dua istri di madu. Ya, dubna tarida kepada salah satu, ya, dubnan kureueng rida kepada yang lain. Tarda. Hai meusé kheun turdi, jeuet sit até bandeng ata likot nyan kureueng cocok. Dan kadar barang engkau rida akan salah satu, niscaya engkau marah yang lain. Yang rida geutanyoe, yang marah gob. Rida iduek lam até nyoe, marah iduek lam até jih. Nyang keu rida lam até geutanyoe. Nanti marah iduek lam até gob kan? Ha. Donya dan akhirat bunoe iduek lam saboh teumpat. Hana laén teumpat. Donya iduek lam até geutanyoe, akhirat iduek lam até geutanyoe. Geupeugah lé Malik bin Dinar, dubna kadar geutanyoe tapeususah droe teuhadab akhirat, dubna neuteubiet susah teuhadab dunia lam até geutanyoe. Ya, dari makna nyan geupeugah teuk geuiktibas daripada makalah Saidina Ali. Peue tan peugah Saidina Ali, dunia dan akhirat bagaikan dua istri madu. Dua istri di madu. Bandengan jih, dua istri madu nyan pat iduek dalam até seorang laki-laki. Ya. Dubna rida kepada salah satu, dubnan marah terhadap yang lain. Arti jih, dubna galak kepada salah satu, dubnan kureueng galak keu nyang laén. Dah. Wa qalal Hasan, "Wallahi, laqad adraktu aqwaman, aqwaman kanat ad-dunya ahwana alaihim min turabil ladzi tamsyuna alaihi. Ma yubaluna asyaraqatid dunya am gharabat. Zahabat ila za au zahabat ila za." Dan berkatalah Hasan Al-Basri, "Demi Allah, sungguh adraktu, sungguh aku mendapatkan akan beberapa kaum yang adalah dunia itu lebih enteng di atas mereka itu kaum ketimbang daripada tanah alladzi yang engkau berjalan di atasnya tanah. La yubaluna, tidak peduli oleh mereka itu, asyaraqat, apakah timbullah dunia, am gharabat, atau tenggelam ia. Zahabat ila za au zahabat ila za. Pergi ianya dunia kepada sini atau pergi ianya dunia kepada sini." Hana geupeureumeun sapeue ya. Ya. Na sekelompok ureuëng, ya, gobnyan peue kheun hana peduli sapeue terhadap dunia, ya. Leubeh enteng daripada jalan. Leubeh enteng daripada tanoh nyang teumpat tajak tapijak lé geutanyoe nyan. Hana geupeuduli sapeue gobnyan. Apakah dunia itu timbul, dunia itu tenggelam, hana urusan nyan. Iteubiet dunia atau ilôb nyan hana urusan geuh. Dunia nyoe ijak keu tanyoe, nyan dunia ijak keu jih, hana urusan geuh nyan. Ya, no comment ju sapeue. Nyan na masyarakat nyang lagée nyan, ureuëng nyang lagée nyan. Dah? Donya leubeh enteng di ateueh ureuëng nyan ketimbang daripada tanoh teumpat geutanyoe jak. Jalan. Hana peue keuh, hana yum. Leubeh enteng, leubeh hina. Hana geupeuduli sapeue jih nyan teuntang dunia. Dunia iteubiet, dunia ilôb, timbul tenggelam, hana urusan. Dari sinyoe, dari sinyoe isée keudeh, dari sijih isée keudeh. Hana peureumeun lagée. Nyan na neupeugah. Nyan neupeugah lé Hasan Al-Basri, "Wallahi, demi Allah, ka lheueh lôn rumpok na kaum nyang lagée nyan." Hana tanggapan ju, hana respon ju terhadap dunia lagée. Wa qala rajulun lil Hasan, dan berkatalah seorang laki-laki bagi Hasan, "Ma taqulu fi rajulin atahullahu malan, fahuwa yusaddiqu minhu wa yasilu minhu, ayahsunu lahu ay yata'ayyasha fihi, yakni yatana'ama?" Faqala la. Berkatalah seorang laki-laki bagi Hasan, "Bermula apa itu pendapat engkau pada seorang laki-laki yang diberikan akannya laki-laki oleh Allah akan harta. Fahuwa, maka bermula dianya laki-laki itu bersedekah ia daripadanya harta. Wa yasilu minhu, dan sambung silaturahmi ia daripadanya harta. Ayahsunu lahu, adakah bagus baginya laki-laki oleh bahwa menuntut kehidupan ia padanya harta? Yakni yatana'ama, bahwa bernikmat-nikmat ianya laki-laki? Faqala, maka berkata Yahya Hasan, "La, tidak boleh. Lau kanat lahu dunya kulluha, ma kana lahu minhal illal kafafu." Jikalau adalah baginya seseorang oleh dunia, jikalau ada baginya seseorang oleh dunia, kulluha, tiap-tiapnya dunia, niscaya tidak boleh baginya seseorang daripada yang dunia melainkan kecukupan. Al-kafafu. Wa yuqaddimu dzalika liyaumi faqrihi, dan mendahulukan ia akan demikian harta bagi hari fakirnya seseorang. Ya, di sidroe ureuëng tanyong bak Hasan Al-Basri, "Hai Hasan, kiban pendapat droeneuh?" Ya, sidroe ureuëng geubri nikmat harta lé Allah. Ya, ngon harta nyan gobnyan geumeuseudeukah. Hanya ngon harta nyan geusambong silaturahmi. Peue ék jeuet gobnyan ngon harta nyan geumeunimat-nikmat. Nyang leubeh bak geumeuseudeukah, nyang leubeh bak peue kheun bak geupakée silaturahmi, leubeh daripada keubaikan. Ék jeuet geumeunimat-nikmat ngon harta nyan. Neujaweueb lé Hasan Basri, "Hana jeuet. Seandai jih dunia nyoe seluruhnya diberikan untuk seseorang, nyang jeuet keu gobnyan putra al-kafafu, kecukupan, sesuatu yang tidak boleh tidak keudroe. Dunia ban saboh keu gobnyan, putra nyang geunikmati gobnyan, al-kafaf, sesuatu yang tidak boleh tidak." Nyang laén kiban, takdim liyaumi faqrih, wa yuqaddimu liyaumi faqrihi. Ya, dahulukan bagi hari fakirnya. Wa akhirat daripada laén. Ya, ban. Atra nyang hanjeuet han mantong nyang geucok keudroe. Nyang ban jaweueb lé Hasan Al-Basri. Keudeh nyang leubeh gét pada mita, nyang keunyan nyang gét. Neh? Leubeh gét pada mita, nyang keunyan juga. Daripada lheueh tamita eunteuk hana gét. Nyang leubeh gét hana ju hana tamita kan? Nyang lheueh tamita, lheueh tamita, nyang tajak keunoe, tajak keudeh lheueh nyan, itanyong nyang peureulée-peureulée tok, nyang hana peureulée nyang geuyue kirém di akhirat geuyue meuseudeukah. Seunang that ulée leubeh gét hana tamita. Nyang keunyan ju nyang gét. Neh? Gét hana mita ju. Hai ék, hai ék teutheun. Ka kampung kan? Nyoe riwayat laén. Meusumpah. Wallahi, wallahi, idzan lau kanat lahu dunya. Hanjeuet saraf, hanjeuet boros, hanjeuet tabdzir. Fudul, nyan kirém keu akhirat, kirém untuk simpanan. Nyang hana geupeureulée keudroe geuh. Nyang hana geupeureulée keudroe geuh, berarti kirém keudeh u akhirat untuk jeuet keu simpanan droe geuh. Al-kafaf ma yakuffu bihi nafsahu fima la budda lahu. Sesuatu yang mencegah dengannya akan dirinya pada barang yang tidak boleh tidak baginya. Ma yakuffu, kafaf. Atra nyang hanjeuet han kafaf. Atra nyang tidak boleh tidak. Teumpat dia beureda, pakaian, makanan. Kaji. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi.